Bien-aimés dans le Seigneur, que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ reposent sur chacun de vous. Aujourd'hui, nous allons méditer sur un psaume d'une beauté rare, un psaume royal et prophétique, le psaume 45. Ce n'est pas un simple chant, c'est une révélation de la grandeur du roi des rois. C'est un cantique d'amour qui nous transporte dans la gloire du Christ notre époux et dans la majesté de son règne éternel. Ici, l'Esprit de Dieu nous montre la splendeur du roi, sa justice, sa puissance et la gloire de son trône. Ce n'est pas un roi comme les autres, c'est le roi des cieux, celui dont la parole est remplie de grâce, celui dont la présence fait trembler les nations mais apaise les cœurs de ceux qui l'aiment. Oui, frères et sœurs, ce psaume nous parle d'un roi qui ne règne pas seulement par l'autorité, mais par la justice et la vérité. Son sceptre n'est pas un symbole de domination, mais d'amour et de droiture. Il aime la vérité, il hait le mal, et c'est pourquoi Dieu l'a oint d'une huile de joie plus que tous les autres. Ce roi, c'est Jésus-Christ, notre Sauveur, celui qui s'est abaissé pour nous élever, celui qui a quitté la gloire du ciel pour venir conquérir nos cœurs. Son trône est éternel, son règne n'aura pas de fin. Et toi, enfant de Dieu, tu fais partie de ce royaume. Tu n'es pas n'importe qui. Tu es appelé à régner avec lui, à marcher dans sa lumière, à refléter sa gloire sur cette terre. Le psalmiste nous parle aussi de l'épouse, resplendissante de beauté, parée d'or et de gloire. Cette épouse, c'est l'Église, c'est toi, c'est moi, c'est nous le peuple, racheté par le sang de l'agneau. Elle se prépare à rencontrer son roi. Elle se purifie, elle se pare de sainteté. Non pas avec des ornements extérieurs, mais avec la parure intérieure d'un cœur pur. Oh, bien-aimé, Dieu cherche une église qui ne flirte pas avec le monde, mais qui est entièrement dévouée à son Seigneur. Une église passionnée, fidèle, séparée pour lui. Une église qui ne court pas après les honneurs du monde, mais qui désire seulement plaire à son roi. Regardez, peuple de Dieu, comme ce psaume célèbre la beauté du Christ et la dignité de son épouse. C'est une relation d'amour profond, d'alliance éternelle. L'épouse quitte sa maison, elle oublie son peuple et la maison de son père pour s'attacher pleinement à son roi. Quelle image puissante de la consécration! Oui, suivre Jésus, c'est renoncer à soi-même, c'est quitter ce qui nous retient, c'est choisir d'aimer Dieu plus que tout le reste. Et quand tu fais ce choix, le roi prend plaisir en toi. Il te revêt de gloire, il te couvre de sa grâce et il te fait entrer dans sa présence avec joie. Bien-aimé, ce psaume nous invite à contempler la grandeur de notre Seigneur et à raviver notre amour pour lui. Ne laisse pas ton cœur se refroidir. Souviens-toi du premier amour, de la passion que tu avais pour Christ. Ce roi t'appelle à revenir à lui de tout ton cœur. Il t'attend comme un époux attend son épouse. Il veut te restaurer, te purifier, te remplir de sa gloire. Le monde peut te rejeter, mais le roi t'accueille dans sa maison, vêtu de miséricorde et entouré de louanges. Oh, frères et sœurs, levons nos yeux vers ce roi glorieux. Son règne est un règne de paix, sa parole est une épée tranchante qui renverse les œuvres du mal. Son parfum se répand sur ceux qui s'approchent de lui. Le parfum de la sainteté, de la joie et de la vie éternelle. Dans un monde où tout s'effondre, le trône de Dieu demeure inébranlable. Ce roi que nous servons est vivant. Il triomphe encore et il prépare son Église pour le grand jour des noces éternelles. Maintenant, mettons-nous à la présence du Seigneur et prions. Seigneur notre Dieu, Roi de gloire et époux fidèle de nos âmes, nous venons devant toi avec reconnaissance et adoration. Tu es majestueux, revêtu de splendeur et de puissance. Tes paroles sont pleines de grâce et ton trône est fondé sur la justice et la vérité. Seigneur Jésus, nous voulons t'honorer comme notre roi, celui qui règne sur nos vies. Viens établir ton règne dans nos cœurs, dans nos familles, dans ton Église. Brise tout ce qui s'élève contre ta volonté et fais de nous un peuple entièrement consacré à toi. Que ton esprit purifie nos pensées, sanctifie nos désirs et nous revête de ton amour afin que nous soyons dignes de ton appel. Ô Dieu, comme l'épouse qui se prépare pour son époux, aide-nous à nous préparer pour toi.
Enlève de nos vies tout ce qui nous éloigne de ta présence. Donne-nous la beauté intérieure d'un cœur obéissant et d'un esprit doux. Seigneur, nous voulons refléter ta gloire sur cette terre, être des témoins de ta fidélité et des porteurs de ta lumière. Que ton parfum de sainteté se répande à travers nous et attire les âmes vers ton royaume. Restaure ceux dont la foi est affaiblie, relève ceux qui sont tombés et ranime en chacun de nous l'amour du premier jour pour toi, notre Roi éternel. Père, nous déposons nos couronnes à tes pieds. Nous reconnaissons que toute gloire t'appartient. Règne en nous, règne sur ton peuple, règne sur cette génération. Que ta justice triomphe du mal, que ta paix remplisse les cœurs et que ton nom soit exalté au-dessus de tout autre nom. Seigneur, bénis ceux qui ont entendu cette prière. Qu'ils soient renouvelés, fortifiés et remplis de la joie de ton salut. Que ta grâce les accompagne chaque jour et que ton Esprit Saint les garde dans la fidélité jusqu'à ton retour glorieux. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Roi et notre Seigneur, nous avons prié. Amen. Si cette méditation t'a touché, mets-le en commentaire. Mais avant cela, like et abonne-toi.